Kap luan ale ngur ching pui bung li na ziak tu LLP aro khum ni aliama zuang zol khua poin an kum tin na pui lo zau pui chu an bo na ta hak hak le ni tin mai hian pa ho le nu ho te nu la le tlangwal te chu lo lama asura sa po poisa lovin an thok mup mupa an na pui lak hian zum le siam kara leng doral le sakol laka inveng reng renga khosa an ni na po atilang viau mai kap luana le a u point pa berle nu berte ol tum zatin lolam na an langor hle a nu puya tangin nu shama kai chovin an far nu po an ol zo ve vo kher mai mi te aya ma in an hlo thlo lak po an zo le peka an na ola an u naw hian kholam pan mai lovin pachia le mei thai te an pui zui ngat ngata hetia ramlama an tap chop lai hian kap luana point salu alani tin deuh thoa chu mai ba ka asiam ngai nat ber mai fei pui man azir ngol zual sau bok kap luana hian fei pui khole amung mandan athiam riau maya adu thala engsa emo a reng reng hian atlan konga che khang le lungtum te hi a mangtang kai thiam hle bok sajia asiat ne awangin an khan tlaka akhal man zia asa lai mungun bertu a ulu ta hian anawa cherang thin lutuk le fei khole man athiam lutuk hi makati tuala ni ber trum khat po an mei thai pui zo hlot pirangi lo watangin an lo lama an kai na kon vaw an hruta kap luana hian ngal rual niak amu awangin zau pui ri hi ven him dan tur angai tua lok na saviau ni om takani a u hna chuan zau pui luite hian mar khole chuaram lam aluan hual veksia helai luite kam vela la ngal rual an phusak reng zongin adik don love tito voin tlai zong chuamuala luite kam hi bi pa teang ti in an kho zau pui sir a rut pui ani arin ange in chuamual sir beralo pathum lo in phar mual dap te vaw zona ngal rual an lo in bualna an mutange ya luite kamatanga zol luite luan pen na an lo tal na sakher mai helai hi ngopuin azar khuna chin ani awangin athim raya chuna po ngam patakin helaya hian an tal thi ni inalang kap luana chuan khai an khan lu hi bi ta ilangin an chen na lai le an liam le na lam tal kan bi mu zongin perngau kain heng laia zaw nei tu te hian an lo an veng him thei ome a han ti sapa a u po chuan a mau fei ken lai lekwa chungin azui vuta ma se thuyan kalman lo an vaw zo nar chim zona tak chuan kham ang reng abangero lungbang hlir in chong zui ni mai omalang nuai lama thom an hre thuta lungbang in chong chho thim ruya hian tuina aron pu nuwa lawangin an chet na arem don lo ti ero an hre khiau kap hluana chuan lungbang kar chu alu khung phei thuaya a u point arel lok angin kap hluana sir ding lama mautlon khat vela hla a ave nai thuaya ma se luta hi anaw kap hluana che phat thoma atlan le chowata thingbulkara anaw ahan mu chu makati zo khil kap luana chuan sangal lian zet hi thingbul be chanin alo kuai bedroom maya sangal hnungzanga chuan a fei pui po alo bur ngura arwal dang tela antlan huk thom kha are hlen mak to kap luana chai be berla a hok na sa thinin angek le ruai thina luta chuan khayo khai na vale khatin mani maya sangal thankin chaila thil thaberla vani su khai ithi pa mayanga sinle tile amau fe chun chu a han ruala ma se sangal talvut chuan amau fe chu alo nek leu zuka
kap luana poin a tha pha teu kher mai khoi nge apang rem lai lai pong kho lovin lo mak to khai ti le sangal nuai lama zen chu arwal thuta adar kara aron zen let le chuan ake malam akhirbet titi tamaya lu tamak ti chu ameng arwai to maya kap luana la in chunro ka u chunte ati tuara khiang lu ta poin abul loka rotlon chu ahan chok zoka ma se sangal thankin meu zong alo tal na deuh nge ni kap luana chu anor let tatlat maya tum khat a hok le dut tia an thang chualam oya an lum thabuaya an lum luna a oi tla na wangin an thoma na zui rem rem kher mai an nunga lu ta mang ang a au thana samaya lu ta hian luana thamai to khai kha I thi pha mai nga sin le tin au thavau vau renga kap luana ero chuan thla hnekin achung lama atana piangin ahnung zanga a fei pui bur ngur chu aban zau renga atum thum na zong lungbang ko in chorodo a an tlak thak dop rualin a fei mung chu aman fu ta a fei mung kliak to tong chen vel a han phoi hroi lai chuan lungbang ko hnuaya luite pakhat nar lo luang kera chuan an tlalu ta lungkar khokroka an han in bitum zui le chu muno man tling zual ta kher mai an chung lamaron dak a ulu ta hlau thong chu a khur vek thei hiala anawa che dan ro vale buluk takawang hian lu ta hi a chui thei hial mai luana nawa tlansan tari ro kati ti in zuk aule ma se kap luana tol thazau chuan sangal phin thlabuai chu alo nor thal thuaya hetia chet ala lai hi lu ta hlau thong khur chevek to hian azuk mu chiang hle sangal thole vut orochu athi nuang maya anawa hian engtin nge anor let lai khan alo ti man ti la angai tua phahau lo chak takin lungbang ko chu azuan thak san tange a lungko luite ngar hi a hel zongin anaw luan lulu la chan tur hian khuwa atlaya hlawani luite ngar kina azuk thleng thachia tia kap luana chuan luite kam akai lai chu alo let khal ta deuh le ngala heti ma anawa alo buluk le huai sen hi mak ati top thei to lo luite kam chualam oya an han in nuai thazui tak thom la arap thak le a an thing tuai del tia thak thom le rohung an nortel ta thin pok thom te chu ro pui mep takani luite kam zol chin an han in nor thleng thachia tia anawa zuang zau chu thingzar kara azuk mule a anaw luana feimung kliak to phezau po lu ta hian a mu man ram kap luana hian a fei pui mung tong chen vel la ya se chu sangal oma achum tlum vek maya sangal hian hok dutin ron bei ma se a fei ron sut hi atan chuan din pui le chi ani to lo luite kam zola a bok zui rup chu kap luana chuan a mui no china aron sa zui bura heta meu zong sangal than kin sum som leng hal tur hi a mui abung chiam thata bui maya aleng ui nuwa a sai sirin a in let thuka a thok po a top zui ta nge a khiang lu ta po tho huam chungin aron tan thlenga anaw chu hlau thong zet hian a han ku chuka kap luana po aban bul le adula hliam tokin alo thi ve nuanga a chet phungero angai reng la thoham ham chungin sangal chu a han tlo che dota a thi chiang ti a fia china chuan cheka a tuipui hang ka hla thel chuani ti in ala phun cheu maya a u lom si mak ti bok si chuan a han hau zui nuala ma se asa te an han chan nuwa zong an lung rual zui hle luiterem laya a ko chung an suk lai chuan an thom hria chulai zau pui hru la lo nei te chu an ron thlenga
ani unaw le an sakeu an ron mu hian an makti an in an ka hau loma lutala in khai khonge thian sabeng le a hle la in phu lungrual takin ichan ho te ang u khai helai vaw sir ron hruai kai te fo tu he ngal rual koi tu a heti ta ka zong vawla ahim tu ra ngai langin voin zong ke ni unaw van ne nani la ani taklel himo atiki ka vana luta hian anaw athop zo lo zia ero a hrenga he huna tak hian ani anaw kap luana alo chung nun zia hi a hriat chian tak chuni an hun laya an rampui chang wa zong leya tha in siksa adika thlapo athar ma in awang lai akai ma thin bok nen zuang zol khua te po in fawang an sir kai le nai ta ku ni wang thla an chuan chua mai to do na wangin lalle mual kil te zu pui up bel alien le to hle a mitin te chu he hunatan hian an in buat sai rulok theu to bok pa ho le tlang walten bu bal chek na tur chek mual an sual le mup to a an bu bal thar te chu lak a hun ma nge ya chek mual an siam hi anga ya ni lalle mual kil ten an rot angin zau puya tanga muam da som ni vel kala hla a kodai nai to lama chek mual an han sam eng ruya chung tinin mani bu chek in tur an satamu mupa reilote a chek mual an peya fawang kai tirin aron zui nga la wangin pasal tha te che tak hun ani le ta kap luan ta thian dun po in sakhi le sangal te pelin an hlotling zat hi ani bera lalmual kil fapa dar buang apo akut mui bok nen a saluta ra tam kher mai zan khat chu dar buanga sakhan hriat lama thozai an rel dun le a hemi tuma an sachan tum hi sajachal zet mai an nge akha na that ba ka atlat naram hi an kho nai taka ania an ti fu chuan zan po ri angai lovin an hlotling mai don an rel dun angin atu ka ma vervora an chuaka hemini takhian pasal thadang te po in an sakhal hual pel turin an thok chuak ve nuala ka pluan ta thian dun po in an sakhan le tumvel chu an bi kual vata ma se an sachan tur khan rem lai an bi vel lai hian an du lo deuh sapakhatin aron fin tatlat mai le an thlang mual rem laia buk an han sual map lai chuan buk chak loka thom chuan an mi zia a thlak ngal veka ka pluanan a feipuya chu vat lain dar buang a poin a thal ngula kuai man der to zoi sapin anin bezui sapa anin biak na thu ange in dar buang an chualam mual chho chu apana ka pluana poin tlak lam thingbul kar le ngopui duk lam apan zui zata reilote a an buk chung mual in kho chho zui chu an hel luta an be seilo takin an thom ron ngai changa ron ve masatu vompui thi or lian zet chuan ka pluana jok chu amu masa aron in hervut hian ka pluana in phen na lungpui aron kai chil der to dar buang apo in zei fashan hian a thian pa thlom man tum zet chuan aron ve hnai zui zata ma se ka pluana jok aron chet phuta wangin a thian pa a sai fu pal ai chuan ti in a thal fang chu a thangam talova a aya a chem tum a chuwa heti lai hian ka pluana poin a feipui chu a vai ri fuwa to maya vompui than kin tulum zet hian a in phen na lungpui chu ron helin aron bo thlabua ya ka pluana poin a feipui chu kho chuak mai lovin leisula a hem pop thom chu anangang mai vompui na tuar thinrim chu a huk ring em maya ka pluana la in atuan chu akhal ne tok ti hria in athang luite a zuan thak pa in tum khat chu a feipui chuan a han chun zawa
Vompui bek chu athi ngal zu ya dar buanga poin ahnunga achemaron vai zui ta mi a dar buanga hian vai fu ma se akai za thapui atum masaka wangin adu angin avai na man lova luite a atlan lut thata ero kap luana nen anin nuaita ani dar buanga chuan luana lonor beto khai karon thok thuai do ne ti in azuk auzui thata kap luana poin arem hriat na fing tak amang ne bok nen vompui chu athal le tual thin kap luana chuan achak lokalung pui panga in kam ki chhobur chu apan chowa vompui poin chulai pu che playa chuan norbe ngei tumin aron huk chodum duma ma se ahan lu khung ta chia tia ami hring sual lai chu tu nge ani a hrethiam tariawa kap luana hian lungpui kar puk laya dingkun ranin alo nga lai hian apetek na lam turla alo mel mai der silo ahnung lama la dar buang aron thok chuan lungtum lian nel nol hian aron deng thum dupa aron le hoi ta chia tia kap luana fei pui chu adar kara aron lut ta zoka kap luana chuan rang takin a fei pui a phoi le chia tia aron bo tange ya ma se alo ruam manlok ang chein kap luana hi nuai lama luite tuiper chho sual khopa chakin atleng tlang mandai to vompui la in a hliam tor na taka wanga abual to ani na chu awan duai pui hle a kap luanan avei lama aron tleng pel thuak lai hian a luite tui luang laia lungtum kar kokel bela a fei pui hi aso phun manang ti ngai na la atan hriat phak rual anilo vompui in her ngal lui chuan kap luana ron tleng thla in tuiaron tolper thachuai chu apong bo ta ngeka chua bo na lama chia chuan kap luana fei pui lo so zau khan alo do tapuk maya asir tlak lamaron tlan hel zau tu dar buanga chem pui tle zuai la chuan akut bor chum but chu aron vai phel phoka a fei pui bola adar kara tong ni aya sei ma tur hi alor thi chhozui tamaya luite tuya thoko kok chunga abok der chu rol thar pani chuan anron din sil zui zata ma se kuthak le chuan ngai lovin azal zui noka an thian dun chuan la tholap hlap chungin an han in en he hoa chuta nui dun sak sak chungin an in beng ton ta thak thaka man mo in an se zui sok soka savom chu alo thau kher bok nen asa po lak tlak tak alo ni awangin hemizan hian an in urtlai var deuh tho a atuk lama iwak zok te ang ti in zan chu an han chol wanga an hlotlin na hian alu chang tu po kap luana bok ani le ta ka wangin athang chua sakim hun a hnai zual hle atuk jing taka thovin an sarep sa te chu bom ranga an khung sok soka kholama phurtur ko tura ankal angai do na wangin thingzar him tur la ya te an khai ta a sapel tura la thongai ani awangin tuk chuan po an bar sok soka an khamfel nu chuan an sa nu chu chui turin an thok chuak ta ani an chuan chin rama anu ma a tha hle a an hlotlin na masa nen sajachal an keule ngatani zongin rol thar pasal tha pani ta hi an hlotlin khat via wangle khamkar le korchekara te a khan zo chu person thin ma se anu thar tak tak mutur atam tual tuala an khoram chin pon a thlen dona phei chuan khamkara a ek thar tak tak te an muzui le ta a chulai vela chuan an nang mai to tura an ngai to nen khai kham to mar kho muala khuan atom ngei to ma khoi nge hluana kan chui dan po hi thak hreti langin a thlibeng lo lam zela i thok te ang khai ti in dar buanga chuan phur zatin rotna asiam ta a kap luana po akhisaka a thian parot ang chuan a thlibeng lo lama
akhan sir tlak lama alut tazal zala ma se lo fing ni vel an suile chia tia lengkir thu zeta an suilu ta helaya tang hian atlak lam hoin lengkir zom thazel hian ramlam zela a hruai tariu maya ni rol thar pasal tha thaza ti taka anukal dan chuan atingol to tariawa luana thatho ameng fim sotle mai buanga po arum dat to maya lengkir thui tak an zot luan thak nu hian an khoram an pel dai to ti po an hre thei to a lengkir to pakor lo ko zom zela an lut thazela kor lo pen na mar hoi shata an lu le lai hian dar buanga chuan phok zetin ngoite hluana beng han siu luk deu te khai ti le dina rual chata ka phluana po in thom chu alo shadai to a ama hruai tu ani mek lai ani awangin amit po alo chi uluk zual via valo ni kor koi na lai atanga lo fing za ve leka luite hian kor chu aron zoma ta tang chuan kor luite luang ta zel chuan mar a hoi thale shat sheta luite kama an per kai lai hian thom po kha ana to hle a an beng hriata hetiang thom mishing in vau thom le ral be na lama sal koi rual thom an hriat voi khatna ani ve bok patling rual opor le thum zet hian khaile lalngur liana khuate hian in lal le in pasal thate thula koi zet chu in torangai to a he hun lakai tu po in lal le pasal thate chu an ni e an ni chuan an khuate hian ral hriam tok tama ula poi an ti lo ni in alanga tuna zong lal lian zok te poi za lo taka an lo eplet mansu in tuarta ani tak berhimo ahan ngoi le vunga ama aya vin le treng hian khai tun sina akal thadu lo phungin se kan tia hun ta a ka khuwa chu zanlai apel ma nge ya kai man ka du ani nang vel thang ral bukanen in koi te hruain anu hnung lama ron kal te kha talfiakin ron khal kal ulangin kenin leng khayanen malama kan han nu hon maya niang chu atile khura he mishing hi atong dana le ao ka arong ra hle ti asiat le a ka phluana ta thian dun po an thu le hla hriat tum hian an tol hnai to hle a an pia loka rohung bit zet kar chu ka phluana chuan a han chu le a dar buanga po in athal ngul lek reng to chungin ka phluana sir veilam mautlon vela hla a thing tu luang a phen zui zawa rei nga ngai lo takin khoi kho pasal tharual emohi anron lang tran tange ya an vain mi zabor vel an ni in an sia ahma sabera ron kal pasal thmai choklur mai chuan sirtin kiltin aron melkual masana sahle a narbong mum tup maile akare zau zet te chuan kham khop mulo mel aputir lek mai amit inzim hlei sun aveilam siai sur mai chuan amit dinglam khuang tum tia mayameng ku chu atirap om zual hle a amit zim lam serkal ruak hian amit vun ati pe deuh dur awangin a inzim hlei na sa hle atak sale mai bora ser apuna sa hle a apalen ang a in abop toy ping nul chuan apian ati savom zual viau thung abul maya kal la chu a mel han en rengin nulate hlautlon mel pu mit mengten omle vir zetania ani po hian serakai na satchu soilo an thian dun hian an mel chiat na sim po hi khual tuala po soi hat kai phatur ngei anni anni pani hnunga hian salkoi rual an vain miza an tlingtre o masin ti tur hi anron in kai ngui ngiai loma anpang mun sanga vuak na vual le thisen hi abol hian abol triam chuama an zinga tleirol deuh te phei chu heng ho hian an bol za nemo chu ti tur hian an tual ta bi te chu atret na sahlom hle a
rol thar tela an soisana sabik ti hairual omlovin an maya vung phuili le khloma an zinga hian patling valai deule thachor nuam tok tur an kat noka nu valai de om te po an tela heng sal rual mit tui far chunga an ron koi te sir tina hian tlangwal in lavei fe fe hi feinen thalle chem tum nen an in lek ther fuk hloma an hnung ron dol tu te po an ron au por thei huar huar hle a amma saberakal pahni te thu ero an vai hian an ngai chang ti a hriat renga an ni pahni hian khan po an hria in tuna hian chim hoin luite kama an salkoi te hi an ron kal pui me kani kap luana chuan salho te chu a thlir ngoi hi ani pera an mani man tu ten diriam taka an thlun khom na thingpum tlon an zon threwa an ngonga thlung chung po a an kut an la hnung khir mo te chu ala mu ngai lo thil ani apa ka atangin in runa le salkoi chanchin alo hreto thina heng mi te ero in apa soidan pel rakin an sal hruaite an phuar vel le an kut thak an hnoina zen hi makati top thei to lo thok le khata asalu o na thin lung chu nun ron na thil ti che je me mi du na chuan aron lu ngal veka heta chia hian ani zuang zol khofarin ka pluana mi huai san hian mi hring tha chak na thin lung aput tran na chuni ralu han la ngat mai chak na chuan amit meng atival ngal kala chumi pialama sal hruai te riam taka soisatu telaka thapui thodu na po athin lunga ain thumron zui tatlat atho arang ta sek sek hlea dar buanga po ngai tu to manglovin apia thingbul panin atol pheita zal zala anron lu le na tur kon rem laya lo chan tumin mualet liama ahan tol tha lo fing za ve ve la thui akal le nuwa tlang dung in kho sang laya akai chole ta ani dar buanga chuan a thian pa thom angai chang zui renga ma se luana hian aron fin to lo awangin atom na lama chung ho kal liam tur bi pa zel chuan alut pheizal zala ma se luana chu alo tol chuak dai to ti a muthiam thuaya a nu ma a han bi ngial nuwa a hniak ni om a mu te chu a zui tangota ma se thian kop bik te nu ma zong alo hai lo nge nen kap luana luna lama zel alut dik chat chata tlang dunga akai ve nuwa luana chu a fin theita a kap luana mit meng desar chuan ami zepa ngai kha alo pai ti hle ti po aman thiam ngal veka angai thatchi alo chuan ngoi te luana anni hi kan khuale tuite ne nemo kan lalte ne na inzom na la nei mi vanilo chuan le ti to khai kan sajui lai kha zuk ngai veni langin kan thil mu ero lal ne na thlen kan ngai ta oma sin a han ti sapa kap luana ron hoilet zau chuan a muya han pet fana phim taka en ran chung chuan he thila hian kan in rolangai ani thiana pi pu te huna heti te lutuka sal in koi du da la ala om ngai lo ve ati tamaya dar buanga hian a u nau pa anga angai luana mi zia hi a hrechiang sia anin hetia ati tak tlata hi chuan he buaina hian anin rol ngei angai don ti po a hai to lo voi tam dan tumin a thlema ma se luana zong mi buluk le atum to dan chi ani lo zia alang chiang tual mai si kap luana la in tu te po ni ro sek sek heti ema an sal koi te riam lo tu razil hi an ngai ani alati cheu maya anin nial deu nok lai hian an mi chan te po in kon an ron lut trana mun kon zal le rem laya an ron lut don si atia kap luana chu chelman rual lovin apu chuak thuta dar buanga hian chelman atum nem ato po atok man lo ani bera kap luana hian kon zal laya ding mut chungin heng ho hi alo ngak ta ani
tlang si kho pasal tha chuan tolol kol pora chuan avai bel apak tual tuala anaute hne na chuan khilai konzal remlaya khian salho te hi ichol pui te ang ukhai hei kan du ber anlal ngur lian dar le silai la kan chu anu salheti zat ne na koi zui ngat thei tlang si kholian pasal tha te hi tu nge min han ngam reng ang ni naute ho po in tha a uai ngui lam lek lek to a helaya hian kan pum tram te po dom ta ilangin a thaw ma sin kan khuala zan khadriak ala tho ngai ani sia ai nga ma a thapui ren lo taka kan kal ngat zongin kan chawda lua anga sin mo ati supa kol pora hian ma aron hruai zui nguta ma se kang trek thinglian tak loading aron pel chia tia akop pui pa vel thanga makti chu ading chota vela hian kolpor tia au sup pa in malama kok vua amit mengla asen ngal vek kolpora po in an in kop thang to nen vel thanga che zia atang chuan engemo a omti a hailo hle a rang takin konzal lai mautlon thumvel chavat na yaron thlek vut chuan a hlim chapo mel a thai bo ne ngal hle a o thum treng cherzet chu a chua zui lo hle a kut chu vai vut pa in trum khat a rum de hut chawa a koi te po in an ho tu pa mi zia an man thiam ngal veka rang taka kon malam an ron thlir far lai hian salrual te po an ding ngal veka heng salrual te mita hian beiseina chete alo lang ngala ma se an han en chian hian he nau rol thar mel thazet hi an khomi emo an mi hriat emo alo ni silo an beiseina atham ral le me tia chuan in salruai dan khan kapoya tokani nun ron na hian ra tha a chualo zia hre turin tuma khazil chiam ngai rual va omlo cheu chuan le tiaron au thom chuan an chau zual pui a chok hil ome churol thar tong kam le a thu pe o chuan kol pora chel alu na ngang hle ti alang ngala kol pora thin rim hian malama ram hrui le nok palleng chho chum khopa chakin kap luana chu aron pan ngal buana chu vele kap luana sira chuan dar buanga po aron lang zui zata etia pani anni ta ka hian kol pora po ading chiang kher mai nunglama ding akop pui pa vel thanga chu athlek zuka vel thanga po chak takin aron tlan ngala mit khapkar leka nungdol tu an pasal tha chuan pani ral bukale leng khai ate po anron in rol zui zata kol pora hian asilai chu malama aron tin ko ngal zai ma se hetia an in horta luai an buai phusak lai tak hian rol thar pani te kha an lo bo man daya an ho tu pa ber silai ngul bi reng tu po in an bul mai thing phena an lut zau ti bak an chuak le lam a mu der lo amit thalam chu khuang tum tia maya lianin ameng kuau maya athin rim phun zui thom la anel om lo hle mai rang takin in ma zon kha dap ta cheule na thel kar nen lam khan lip se vek ro khang nau pang chum chia pani te kha pasal tha kol porazil turin tunge ron tir ka haduni ati tuara chuwa au thomero channa amurang kher mai an kut ke ber pakhat pasal tha ni nge tura an shual thrat mek rol thar pakhat chu arak thota an han thlek ngal thup lai chuan chu pa rok bok chu thalfang hian tlang zok khopin alo kil reng to atluk na hrui hnok kara atal mel ora an han bor hak lai chuan salrual te zinga tu emotlan chuak aom thu au puin nunglama kal te chu an buai talui luaya kol pora thin rim chu atlan le tharang hle a an koi te chu pa zui tur chuan anam hian anam thlok dor aniber kol pora thin rim ang phiar hian salho te chu achem phek chuan a hem ringal thuaya an setin reng nen arak thomara phak hle
mun tin da pathok mek tela beidongin an lo let le veka khoya ma kal hlat ngam la ni lo chuan an sal koi mek te ven an ngai bok si kol pora meu po luite dung le kora te chuan nu ma dapin akuala ma se nu ma chui fak tur le an nawa an ron kana lai om dap fu zui anei hau si lo a beidong thin rim ron let le chuan vel thanga chu a han be supa an sal tlan chuak ta chu tu te nge ti te azok tangota vel thanga chuan ral bukale a koi mi som an thang mek thu a soi supa an ni chu ngari angai thu po a soi zui bula hetia an buai lai hian an zinga pakhat ka phlum der to tu dar buanga poin a thal fang azut le pal towa ma se ve hnai le tur chuan ral ho te in veng uluk to tak chu lu khung mai an ngai to don tlat ral ho te hian thingzara te nuai lama la suizam bukara te ralan venga an khothlir tela mu chian har sa khopin an tomping zui thuap to ka phluan ron kir le chuan an du ang taka an thong dar ta chu an chet funa ai tura angai thu asoi sapa ka phluan a hian dar buangan tu emo aka thluk top mai khan sal rual te an phuar na hi nung lama phelman vek tumin chet alo la man dai alo ni an vaya an thun na hrui te hi apot thol man deuh veka mani thun na theu pot phel tura a hril pa zel nuwa papakhat kha apun man renga midang te ero an khopa pasal thatak thin pusat bela tlan chuak an hrema ta sia khan an tlan chuak man tangang lova pusatala baklenga put chuak ani awangin ka phluana kirle na lama aron lun man to si lo ama tu te tlan na lam chu ka phluana chuan a chin chia mana ma se a thian pa dar buanga angai tua to awangin aron let le phot alo ni a ka phluana hian ti to khai an pasal tha tu emo ber chuan sal tlan chuak kha a nge ya kha sal kha a zalen hlen theinan kha pasal tha kha ka duani ati zui ngata dar buanga po atha atho zual to bok nen an nuai muala an tol liam thuaya heti hun hi tlailam eirel hun to ani zuang zol khorol thar huai sen te keche akal lak lo to a an han ngai tualet wangin ka phluan na te thian dun hian heng ral an to ten an run tak kholal hi an lal chong phunga nu phal tia an soi thin nge kha ni in an hreto tlatani lalngura kho chanchin hi lal ina po soyani fo thina ka phluan angei po hian a chanchin po alo hre fo to tlat heng ral ho te ero khoilama tanga ron lang nge an hrelowa an buaina ero pipu te sal in koi dan ba ka du da an koi to po an huat sa nen an lal nu phal lalngura khuwa te nge nia an hriat to na hian an laka ain thiar fi hlim tir theingang lo ani ber ruam rai dup an lut le chiatia ka phluana chu ain her zawa niliam to hnuaya tlak lam tlang dung sei zatin a hnuai chia to na ruama zong unaw mel hai ang main khuwa po athim to hial mai a thian pa dar buanga chu a han thlek zawa kan tlang na liam zela khuan thom ka hriani luite kam khu tin zo ni langin saltlan chuak ta kha kan fin thei huna an chin po kan chian to masin a han ti zui sapa arot angin an ma lok tlak lama luite chu an pan thanga la an rin ang nge in luite kam chim lam nara thom an hreta a ma se he thom hi nu ma mal kal ngokin azui lam kha ani talo riau maya luite kamala niak nu tamfe an in zui nge ti alan na an fiata bok heng mi te hi man mo in an tlan nge ti po a hriat hle a an ke ar tuilam niak athuk zok zel chuan an rin na atifia le chia bok thuyan zui ma in thisen far an muzui le a chung thisen far te chuan niak nu te chu azui par boka
hemi china hian zong dar buanga ngai thalo a hoi phok to hle a kap luana po in ral ho te zinga then khat an sal chua tak pa pakhat uma thok te khan an sal chua chu an man to ani ti angai ruan mai hau lo buanga man mo kan ngai e atile sap tia me uzong sakhi wang lai ang maya chakin adu kani to bera dar buanga me upoin kap luana hi a phato lo vai vai hle luite koi thumna atlan lut ve ram tia luite kam lo zau hak chu a han po ve hlola luite tuya dai kai don laia thoma hriat poin ati ding chiang hle mai luite kam triau phole dum in chap koi zuka kap luana lo ding fa chu a mu rualin a ep chia ral hote an vain mi paruk lai lo ding kun ngal te po a ngala an sal chua tak ram papakhat po kha ral hote hian a ngonga hlingin an lo din hual tata an salman le tak hi a mel mai mutla ka loi om lo khopin a thler pe veng vunga ral hote hruai tu mit meng jim sen son le mui pan hleng hlong chuan kap luana chu alo an khum le me ka an se pui pui le za morong kai lek trong kamla a chak chuang ngun viu mai kap luana ero alo la ding ka kha renga he mi hring hi kap luana hian a chik tok ti a hriat hle boka a koi tela chuan kha nang kha helaya kan nau pang chum chiap tha hual ne na in kop hi ni in kan hria chea ike kha hnia khat po in son suang che chuti lo zong tlang si kholian pasal tha kol pora kopui pasal tha ral buka hriam hian mi hring ti sa adu zia ifia kher du ti na kan ngai don ani ti in chung ho zinga pakhat chuan aron aw talo lova dar buanga ero azam du hau lova a unaw pa anga angai kap luana kai za veng thei tur ngataron tol arwal le tangata ral ho te chuan an fei an lekhnal suawa silai keng omlo ma se thalngul te an koi ngal titi awangin antan himna kong awang don hle ti po alang reng kap luana fei puila amunga tlia to sia wangin kap luana hian achem chia ama chuan sia heti ani to sia wang hian ral bukale akoi telaka hian an him zo donin alang to haulo ral buka chuan then thu chung hian pasal tha ral buka ma a hian sa a engsa ma alading changai lo wasin nawa i mai tlang han bi reng la in nu nun rim lanam rual oma moi i mai tlang la sa le ral ma atoi ral tura kal sanatan zong apam mai lua eti tur khopa rual isak mel thazet khapu ve ila zong khoi kholal fanu te ma ka han thlem thluk thei lovata ka han ti teang nawa kha isak mel rual fa hran kha hetilek kum in ilaya ka soi sak chiat sak veki du lo zongin tlan hong to khai tun sina tlang si khuwa ti ming po ron lam zui lo la i him karinge a han ti treng ngal chua ya an salman le tak la chu ral buka chuan a chip sama a tham kang lopa hei hi mu du ta kale itan mu no ma chang kher om lo vekati ti le an salman keu chu a han rual ngal thua ya an salman la a hliam chaw to nen dum kara a mai phum to khopa na in abok khup thlora ral bukaron hoi chuak le chuan kap luana chu aron mel tur zui khuya chuta anaw te lam hoi le zuk pa chuan khai laior e naw hian chem tumba ka keng ta si lo ke in fei pui manga ka thuai don sia wangin siam in khan lo lutuk zong adik nang mo i fei pui kha han peta langin ral buk rum khayan hun ka pek to anun na tura ka tir hon na thula lom ta ka ruanga ala vui vai san ta ka wangin alu kala ka ngai taria ve ati ta cher maya akoi te zinga pakhat chuan a fei pui chu ral buka mit meizau pa chuan aron the pheya ka phluana ke bul pen chan ve vela hnaya a fei pui chu aron tla a heta me uzong an aya an tamba ka an koi rual mi panga in an laron fin zui vile awangin dar buanga azam ruto riawa buanga hian ka phluana chu
mit mengun hle ma se kap luana hian ral buka bak ayan du tlatlo ral buka chuan pen thumin aron hnai zui ngata an inkar hi pen som ni vel leka aron hnai lui ngat hian omzia po anei ru reng ti hi kap luana hian a hai haulo ral buka hnung chia mi pahni om te chu an cha zuka chu vele ral buka po a fei pui vilikin aron zuang phei ngal chu anita kap luana po aban phak maya fei pui let reng a char ngal vat turangai ani lain voi khat apen ma zau ti bak akun ta hau lo chu thilmak top ani hiala dar buanga hlau thong a au tuara ma se kap luana mikol rong hian tumdan nal faran le danglam alo nei sa amang tangkai hle a apen khat vela hnaya fei pui le dreng mung za ve aya thui seta pen khat apen ruala arab buta zau hi avahan moi kher em ti lo phalchi ani lullo fei pui mung mor lama ahan ra zau rual chia aron in perkang ngal zok chu akuta tangaron chor chuak a angzok ma eti tur khoparangin aloman chata nalua om lova akho ko ngal pot hian ral bukaron zuang phei or khuar lai aver tlang hal zoka ral buka chu pai ang thlora chiangin athal ngal topa akoi te pahni thalfang ron thla man ram te poin an ron kap ngil man ngang lo an ho tu pa thal top awanga chi ai thalfang po thla zui ram an ni to awangin kap luana kun zui zau luchung lama an thalfang a thlok tlang ve ve a dar buanga makti po ain ngai tua fim man manglo a cha chu ni e buanga lungpui phena tia kap luana au thota chuan a har zoka lungpui chak zok rula atlan lu hnuwa a han bi le chat lai chuan kap luana poin anni ho tombo ngal duak na luite kam rul ngopui kar chu alo hnai le to kher mai a in phen na lungpui kar atangin atlan chuak thuaka apia lungpui kar lam apan le lai hian kap luana poin an salman tu hlom rengkha aron hnuk let meka kap luana hian lungpui kar belin luite kam chimlam atanga kor ron luna laya asal hnu hi a hnuk luta aron thok chuak le chuan thalngul aron kuai bial ngal pap boka ma se ral ho te hi luite kam ngopui chin chimlama an tlan chho huk thom an hre zui le a heta china hi chuan an rol thar ton hi a mel thatna ang ngota en chi ani lo zia an fia tok ti alang to tlat kap luana hlau hian an phung trin ur hi ani pera an zinga pahni te phei chu kor chekara an tla nge ni chaklama an tre chhona sa hle a an salman la ngai sak zui ngam tuma an om lova an vai hian athim lam lama an khobo ani ber kap luana ron let le chuan dar buanga chu aron fin thuaya dar buanga in thiam lo mel a han mu chuan itan zong chet la karem lo ta khamo in thiam lo du hau su khai ati sapa an thian dunin an han chuak zui le a kap luana kho hlum tak der pasal thadik tak ral buka ruang om nalam kha an pan masaleria ral buka lu chu kap luana chuan ral lu alak tum khat nan a han langata pasal thate an thani khuwa an hlado chambi kero ala thiam thathum lo nen arum deu date ti lo chu akal pui zui maya an sal chan chu atak ram ada na lam kha an wangai ven le a an va thlen chuan ani po an be sei a in alo har to a lalngura khopa hian naute u tu tenge in ni la hriat tak lo katana nun na tha pa in be na hian khuanu maltin som adon tir nge yang cheu maro chu kami te an latang kan lal le pasal tha te an thi to anu ke hian enge kadam chan ta kang ni alo ti hnual raya rol thar pani te chuan thei to pin an thlamuan ve a chan sinero an lal hna soi mai se ti in man mo in an in kuwa chuak ta a hemizan hian ral veng pa zelin an buk lam kha an pana
an ral to na mual an kai lai hian ral ho te kha an lo re vek to thung sal ho nen an to na mun te kha an pan zui le ngata ma se ral ho te hian an khua panin an pasal tha tha tak ral bukale akoi te kha ngai tha in an kalsan ti alang renga heti ani ta ka hi chuan an buk lam chu ding takin an pana zan reilama an buk masa kha an kai ta a zan po riak to lovin an sarep da that te chu lam na ya chopin an han buai dun le ngata pusat bela po an buai chung hian thinglera sa le ralin an khoilo nan ti in an kai puya khowar lama pu bela kai kuwa chung zelin an buk an chua sana hemini tlai thimhlim hian an khuan kai ta a an sarep chopte latura pa ho le tlangwal te an liam le lai hian ka phluan ate thian dun po lal ina thu poimo soin an om nga la pusat bela po lal hian alo hrengal chata lalin anu phal lal ngura khuwa te om dan a hriat hian a thin rima puak ke lo chawani chunzom le zel tur